Khat pha eipeh Pathen loupina chang hen lang. Thingkhu hi anma nom ahi. Alungkham lou te dinga leiset khel a nom um poi na. Alungkham ho dinga vang hi thina le hinkho hi akimat chat jeng in. Lungkhamna le kipana hi akilhon ahin. Gentheina le nopsahna hi ahin. Thina le hinna hi kilhon ahin. Tulai tah hi miho ho ding hin, hinna lai, hin lai tah hin, hinkho nop lai tah hin, ni chu anei jouse gampam a jam anei lou sese lamka hin, gal ma tumi pang uvin. Tulai tah hin gal kila lhan lang le, meithai tam pen ding hi keiho hi, thingnoi te hi kahi uvin. Oi vang oi pouvin le ti len la, meithai tam pen ding, kahi ti ho ka mena ka la ka nung a sese ding, che che ding hi. Tuhin khat ina hin mi haosa ten khat hin kahi ti ho ka che lang le. Naji ipi bola, ni sum le pai na kihol le tia mati ding ahi. Akipat nia kona, tarik 3 nia kona chapang kasol lou hi, tuni chana hi in hung lou um in. Khatvei cha in hung lou lai um in hi. Pu da chom de ding na mu hi de. Nam ngai u hi tam uvin, nam natong hi lhom uvin. Hou lhachai tam uvin, lhagao ngai u hi lhom uvin. Hou sai tam uvin, khochaga ngai u hi lhom uvin. Tunin, na gam diu, keima kaboipi ding ahi. Hou lamkai ho thu, ati poi, lhagao mangthai ding ho boipi nati pa hi. Atoh diu a lom tah hi. Tuni pastor ho hi. Pastor hi, pastor ordain hi, evangelist hi, pengthah lou tampi um jeh hi. Inam sung in boi hi ti kamu in. Pengthah kiti hi, Bible chu, Bible hi, abel abel a sim vang uva hi. BTS a bilang MTS a jong chu na pengthah lou uva na Bible chu thusim hetna het ding ahi. Bible hi thusim leiset na dinga, proverb leiset chunga dinga hi Bible khel a thusim lou hi. Leiset khel a hi lo chungnung pen hi Pathen thu hi Bible hi. Ahinla, tulai Pathen thusei ho, eiho lamkai ho hi, lhagao lama pengthahna neilou, hou natong nachang hi diu ahi, iboi thou hi. Thingnoi tampi umna uvin nam ngai u lhom uvin ati chi lai tah chu ahi. Thingnoi tamang tampi hi sim a leu le, 30 lang kaphat hi. Nam natong ding hi mela la lhom jing in. Phamo kasa lheh jing in. Tuni hin nam a dinga hi, hinkho phal ti ba ni oimo uvin masang chun thingnoi mi hon ipi bol ham. Sum akidon le thingnoi mi nati uvin. Kadon lou le ipi kaneh lou ipi kakap lou ham na. Leiset a hi nasum nakoi pa sanga chu tunia gal ibol pau khat upi jo ti gel bol ding kati. Gal hi jo tau le neilou u khol kit ding ahi. Tunia chu malai ding thei nau le, eiho thei nau hi. Masang a gal ho khun, gal ti hon gal ho hi, a tunia lai tung thei. Tunia lai ma nung pai ba thei nau le, gal hi jin ba kala le thei nau hi. Masang langa chapang ho khu. Kei sanga hin lo tampi nun, kei sanga tampi un ta ni le. Amaho to mai ta pan na u bian ki. Nam a ngailut jong na to hi. Athi ho ko thi lou ma thi hi pui, nang le kei hu ya thi ti na ya. Hitabang i thi ni la ka ni wa, LS Mangboi athi ni a kap ho chu. Ho lamkai ho kap mai thei hi. LS Mangboi thi hi Pathen na thang le kei vang. Ipi. Angailu tam ya ka kipai kati hi. Ama lhagao hi. Lhagao natong ho. Hou lhacha ho. Houbung lhacha hilou. Houbung lhacha ho lamkai ho vang kati poi. Lhagao na ngailu hon vang taona manpi ma la lhagao vang hi vana chol u hi ka gel in ahi. Tuni ho lamkai tampi hin houbung natong tampi um tan ahile. Houbung hi akhangtou pon tampi um tan. Tuni ho lamkai tampi min. Churachandpur District ho KBC, KCC tampi tah. I pao kimapi tampi tah hi. Committee sem theilou, toukhom theilou, houbung thu seikhom theilou tampi um in katahsan e. Ipi jeh in houbung ngailut jeh a toukhom theilou hi. Tunin thingnoi tampi hi, thingnoi kakhut a kimalou tunia koima umpoi tuni. Pathen kathangvah e. Nangho mipi hon seilou, nakitoh pa sei soh kei ding. Kakhut a party hi som val um e tua hi. Ipi jeh in nam natong ho kahi diu ba ding kakhut a um e. Hilanga kahung doh le kitoh mo sei vang, hilanga hung kitoh mo lou ding kahi le kati ho. Masanga thilha chena, kongtong kichoi a in chan le kila a, nilhah in ding, kg ni ni piu ti tia banga khu, ka meichang meitai chang 20 na mu, 100 ni mu ti tia hi le kihoi tulai. Hitabang, hinkho kaman, taona kihon, thil hon man, hinna thah choi ten kaman male. Bible thu thil Pathen ka thu chang khat jong. Leiset pumpi masanga ka thu chang khat mang lou ding ahi ti pa man chu. Hiche ho ho chu hoilang ipi ho ho kati na tu. Ho na tong hon Pathen deu tin. Lhagao thu ngailu va lhagao thu tulai min ding ahi. Pulpit chunga dinga mi te mo ping tha lou ahi ti kei ama ka lungset e tunia. Ping tha na kiti khat chu Bible sim ho ping tha pui. A ping tha lou tu chung ka mui. Ipi dinga ataona ka kou le ipi dinga, Pathen dinga ataona ka kou chu, thingnoi mi hon, tha ni kou, tha na ka kou le ipi dinga, ipi dinga ka kou ram. Koima that te kikou ngai poi khat te ho. Tha ni mi chu kikou ngai lou hi. Kei mi tha ni ka kou ngai poi, ka sola ka kapsa hi, kei jong ka che poi, mu ka kimusa lou hi. Ne tu mi va ni, ne tu va ni le. O le hung che mai thei jong. Hung che ni. Ka bol bol lou, ka toh bol lou. Ho ka ta hon. Thingnoi mo tha ni mo ka na ka ni ngam ta pui do lou hi. A thu o liu ta ni ha. Ka boipi sai ta amaho ka boipi kit ni. Ka boipi kit ni ko le. Hiche ni ko ajam, hiche jam tah tah ding ahi. Taona banga Pathen sung ho vang chu hin ding ahi. Tahsa kivaipoh a Bible sung ho vang chu thi ding ahi. Bible hi thutheng ahi. Bible ka that ko pon. A Bible sim pa ka tha le. Bible hi kin hat sai thutheng pa um den ding ahi. Bible hi ti man ti nei lou ding tai. Man na nei sim man ka Bible Pathen thu thu sim ta te am ding di. Ai na a thu jui lou te. Pathen tahsan lou. Lhagao ngai lou vang chu. Mangthah ding hi. I mangthah ding chu nga tunia gal ma ka tuma gal ka du hi. Koima thingnoi kitoh mo kam tapouvin. Koima kingailu kam tapouvin. Bong pum khat ka kithao le. Sasel bangin. Sasel hilou. Sasel bangin ka sat uvin. Apo sa ka kihom uvin. Hom cha cha ka kihom soh kei ta. Hom ka to hi ta bang tin. Lhagao thu hi abi bi cha lung hom bi ta ta u. Lhagao ngailu lou. Houbung ngailu. Hou lhacha. Thingnoi lamkai hi. Galma tum nom lou. Na ji officer hi a chu Pathen henga ding su nom lou. Tunia lai kum to ni khat te a nom mo hi. Pathen mina ithoh lou le ithoh lou ni chilai mun. Pathen in mun theng adei poi, mun boh adei poi. Pathen leiset hi, amun theng mun boh poi khat te o. Tunia chilai muna Pathen kiphonna, Satan ho hi, Kokuru hi, ahilou le, ipi pi hi ti pa hi, sei louvin, hitabang phattheina thilbol theina hi, kin jong kadei e kati o. Akhut mu mei mei hon ami sona pen la khut bai katham nom e keu. Hitabang phatna kin jong kadei e. Kachang thei poi ipi hin, kalungthim pumpi Pathen a kibang helou hi keu hina. Khat kamu le thil chom kagel, khat kamu le thil chom kagel. Sana khat kamu le thil dang kagel. Ngal hoi tong khat kamu le thil dang kagel. Nungah hoi kamu le thil dang kagel. Tehse kamu le thil dang kagel. Ahi chu ipi ram. Thisan a kahin kha hi kei. Lhagao chu pura hitabang chu kasil lou ta, kachunga hitabang kabe lou hile. Hitabang thilbol theina kanei ding ahi. Hitabang hou natong dinga kigel lha ngal uva. Pathen natong dinga kigel lha ngal uva le. Lhagao natong ding. Hou natong kigel lha pou tin. Houbung natong kigel lha pou tin. Hou lamkai kigel lha. Lhagao natong ding kigel lha lou. Ichan diu ahi kati. Tunia hi kei hi, hiche muna hi kalamkai a um in. Ahinla. Ina na lei na mui pu na ma me. Na chate jouse hi, Refugee ho sese achateu hi galmai hung koi lou. Tunia volunteer dinga hol jong le achateu sese company natong a sol kamu. Ahung lhun toh lou hoiya hung bou ham. A in le lou kihal ta, hilai kon a hung galma tung nom lou la, achate company a sum pa hol a sol te ho chun, ipi bol ding ham kati chu si. Nachate chu nangin jan pon napu banga chu nachate natute napohsah got kit ham hiche nabol chu kati chu. Haosa tampi tuna nakho naven kihal ta, nangma in khat a ninga nakikul khom a nakho ve, nakho chang a ho dan lui la, haosa u chu dan ding kati chu. Tuna mo kapo a kaji kacha ko kati pui ho la kapui. Kan thing ta jan u la kom nahi ipi ham ti chun. Thing le kapon kha ya kabol chu ti. Pang lou hi la hitabang kan thei katu u chu. Ai, hitabang kathu ya ti kakipa chu Pathen kathangvah chu. Kachim nai pui ti ma chu. Kachim lou hi ni hi to kikal hi kachim pui kati ke. Kakichat nai sai lou. Kakichat lou. Kakichat lou ya hi kati lou, kakichat sah lou chu. Boi, atam behseh le kilungkhin talou kati lou chu. Atam le tam ta ta. Mi 300 le mi 10 le tha le hung tapou chu ka that to. Mi 10 that to kati chu. Mi 10 that ta, mi khat mi 10, 10, 10 le tha le kati chu. 10, 10 ka tha le hung lou ni chu. Ipi hin. Ho lamkai ho khat jong chun, lhagao ngai ding, lhagao mangthai ding khat. Aman sang in, ban le leiset man ding, leiset umpi man kadei jo ti pan. Agel a hile. Kache banga che ngam ahi le. Masangin 94 ham khat in ka van a hin evangelist a tu kin tu in ka tu no na hin. Oi, pu na hopi ka le le. Na lunggel u to, na thanto, na hopi, thil pha bol nei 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 ti. Kei missionary kahi kati cha. Missionary kahi nei ti le. Nangin, taona na mangin, Pathen. Moreh ka lhun geiya nangin. Ni hon pi na ni umpi na ti, na kilhan theng chel na ti le. Moreh lampi a che mo na hon che bol na kum ham na kile ni. Keiho chu hiche tang kai po, ka sin dong ya ti nei kati ti. Tunia chilang i front line sisi hi mi umna lou a ko mo chu. Akho mi umna lou a ko mo chu. Thing jong a kipo chu chapang hon. Sa ha sa pe se lou mo thing jong ka kipo, thing jong ka kipo thu a. Thing jong ka kikhai thu a. Bu ka kipo thu ha sa pe se lou tin. Mi hua nei pu, gam hua hu chi nei. Gam. Kei hi ka kam tamin. Phone ka bol lou la, viral ba behseh. Mi dom lou, ka dom chat chat jin. Kibang pa lou kei. Ahi chu, i ho lou mo, ho lei jin de. Leiset na hi, mi jong ka kicha poi. Thilha jong ka kicha poi. Koima ka kicha poi. Ipi hin, kigel kha ngai kati. Akigel kha lou. Tunia pastor thingnoi kicha ina gel ngam lou ho chu. Peng kha lou chu chu. Apeng kha lou. Ho natong tampi um ja hi. Tunia chu muna. Pu hung pu ni kita ki ko hilou pu chu chila hi. Pathen Lhagao Theng kiphong ni hi hung uvin. Taona ngai mang khom u ti ta ki hu. Taona la thingnoi lamkai pastor ki ko na thei kha um na. Christian hi kum 100 val khita ihi tau chu. Kum 100 kival ta thingnoi in ho la chu ho pastor ho ko in a khat ki jong ki le lou chu. A ko chu kei kahi chu. Kei mina ka ko hi chu. Ka ko so te a. Ka lamkai pa koma jong ka che uva. A che lou le tah tah thu kisei uva. Kile u chu. Kile tah tah. Pulpit a mi dem ho hi. Themcha khat la ta chu tua hi. Ama chu biang chu. Na lhagao na ngailut lou le, ka gam hu na dam lou hi ka ti a bai cha khen ta. Ka gam hu na na Pathen thu na sei ta lou ding hi. Keima Pathen thu kisei na ka ti. Keima lhagao thu kisei ka ti. Keima ka sei ti ka sei thu kisei ta ka ti. Afghanistan te ja tu a ka ko mai ke ko pa Pathen thu ka sei. Afghanistan te ka ma do ni wa ki piti bol bam. E ke ki ko ya. Che la to chu na. Hitabang ni ko chu. Chu ko la ho chu chu. Ka dam na ken bol na ve ta. Hitabang chu adei u hi Meitei ti pastor ho hi. Pathen thu thenga, Lhagao thenga dinga, Lhagao kiphong ding hi Pathen osoh um ding hi tia kikou a hung lou ho chu. Akou dan ti chu ni. Hung go, tuni taona hung ding hi ta kikou a hung lou ho chu. Kou dan khat ni. Jingkah la kikou cho cho lou hi. Kei so ni chu. Jingkah kakou a hung lou le, jan chik kakou kit ngai. Na mai a pha ding ya. Masanga chu, tu kha ngai kiha sei talou. 2000 masanga chu, cha le kiti khat nam ji chu. Acheng lou sise de ya chu. Cha le na ka kai lou ding kiti chu da. Gam mo na ngai chu. Ya chu leiset na hi. Palamkai pao jaona. Palamkai pao jaona hi, hilai mun a hi lung ding a katao ma. Pathen in ngaidam in. Ama na taona chu, kei suhkhel hen lang, katohkhompi ho suhkhel hen lang, kanam a katohkhompi chapang ho suhkhel hen, ngaidam in Pathen ta kap ding a katao jo lai Pathen. Hilou ma katao ni ma chu, keiho hi akani kahi lou chu kati o. Kagel le apot na mang chu. Kalunggel sei lang. Tulai hi thu hat behseh ding kasei um diu a. Kasei ding ding la phone ding sei katha ding kasei ding. Koiman phone na doh ding le kati ding ko. Leiset na hi ngailutna hi alen alen chu kati o. Tuni in ken hilai mun a taona mang da kakou a kahi le hung lou chu. Crorepati kahi ni le, kou lamkai sei kakou le hung ni chu. Ana ve tam. Tuni a mang thing nu kakou hi, kakou jouse hi. Kaloi lamkai pa kakou jong le hung lou, ken kakou jong le hung lou, anoiya bakai jouse kakou jong le hung lou. Kakou a hung lou hoi, crorepati kahi ni le hung ni chu. Hung diu hi chu khat teo. Lhagao Theng kiti pa hi hetlou phat ma hi. Leiset na hi lhagao mi put ana kinei lou chu. Tuni chulai mun a neh le chah sem ho tiu te. Aumpi ho hi na vet u le. Amit chu el bai na ni chu. Tuni a nuam te hoi to ho sang a hi theng lou chu chu lou hi. A el bai amit chu a chim ho loi sang a hi. Gollhang te hoi sang ho sang a hi theng lou chu. Ipi e lungthim se kan lou chu khat teo. Na chi lou le nang chun setna na bol. Na kam a setna Pathen deilou na het. Na mit a Pathen deilou na mu. Na mit a na chonset. Na keng a na chonset. Na khut a na chonset. Aman chonset na kiti gel lou ta chu. Pathen dei tah hinkho man diu ahi. Hiche mun a Pathen chu kou hi ti. Kei hi pulpit a ding behseh jong kahi lou chu. Function a vang chu kadin chau chau na chu. Ei chu Bible kasim lou chu. Tunia lhagao thu. Lhagao thu kiphong. Putna lentah kanei a kadin thu a, nam thu a kadin a. Politics thu vang chu le. Kaloi hen pa vang tampi a sei ding hin tin. Tunin, i ngal teu khun mai nei cha, mai nei ai jong chu. Mai nei ta i hoi chu. I hoina ma hi. Sen lhagao mi nei na hin ding hi. Nang chonset nei na hin ding hi kiti lou chu. Hiche tunia kadou pau le, i dou pau va hi. I hat lou va, i jo lou va hile. Hilai mun a i mu lou diu chu. Tuni mihem kioi momo, Churachandpur district a hi. Tuni chan a Pathen lungset na hi. Kapanpi ding nahi. Na min a ngal nasat ding ahi tia kona hi. David na chu na hung lou si na hung ju mo na hung ju a katahsan e. Kei hi gal kona kache, ven ni gam kona kache ahi, kachapang ho hin lampi a nati chu. Na hung lou ding ahi. Ana kile tan chu. Nang mo bila hung tei kati le. Nang bila ngai poisa hung hi. Ana hung tan. Na hung lou ding ahi. Phone in sei thon ti chu. Ipi a pi chu i noi ta lem na. KNO sunga hi meeting kanei ni tarik 4 ni ham 5 ni ham khat a hi. Kalamkai pu president douna hi meeting kanei ni uva hi. District a nangin operation command natu ding. Jouse chapang nga natu nang nakimaitopi ding tia kei hendoh chu. Ihendoh lai hi, oi Pu Khaikam hin, oi a Jangneo hin, amani jong nakitho ding. Bol thei chan nabol ding. Namun a nangman pan nalah ding tia napan kathei chu a kalah chu. Ilahpi got u kanop tou ding chu. Ipi jeh in, katoh dia nom kachan hi chu tunia hi. Galhang kahilou. Gal thanom kahilou. Katoh dia nom katoh, ipi a katoh chu tunia hi. Itoh ding nom ilamkai ipi chu katoh lou a ka ipi chu katoh lou dan ipi gam le naval ka. Leiset a kitepna masapen kanei le, gam le naval a katoh le ti, kapen kalha kona. Kakitepna masapen hi, thingnoi a katoh ding pa kakitep nikho hi. Amasapen hi chu. Anina hi, kaji toh kaji kanei nia kakitepna anina hi chu kati ho. Thil dang tun chan a Pathen a kakitep nailou chu. Kakitepna thil hi tun chan a kajui nalai chu. Lhagao mangthai guru na kiti ho chu koi ham. Bible sim na kiti mi lou piu chu amaho chu. Title degree NKPK ho lamkai na kiti mi lou piu chu amaho chu. Lhagao mangthai guru na kiti mi chu. Kagam le kago kahinsua koima chang lou ding hi kati chu. Kati a pa chu. Kaloi hen pa ko pa hi. Heu na hat mo be se tai nang be che tan, pa ma che tan. China, Israel kathei poi, China kathei poi, kiche ro tan kati chu. Kiche ro ding se hi. Kache lou ding hi chu. Ahi chu kali ting le ting ta kasol lou chu ma hi. Husa ja ni ka duk lou hi chu. Ei loi chu chapang kichu kichom le chu, ama chu hat lou lou ja chu, yo khat le chu, ki chu. Ei loi chu lai kiphat lou chu, mi hi. Hilang gal lou ho sa, hilang mipi hoi kitu ho chu. Khona gal lou ho kithopi hilou. Hilang puina sim ho hi tin jo hilou chu. Ina su kha puina su pui pi hilang le. Mi ham tampi gal mi hilou, kasopi tampi katha di chu. Hitabang Kei vang chu khat ni ho si hi tam. Lamkai khat in kibul hua, kap lou kiti ho chu umlou di chu. Bul huan lang, katoh khompi kalam ni ko sa i khat mipin bul huan lang le. Khat ho dia kata. Ipi jin. Tuni na man suhkhel ni lou, kei toh bia ma hing di chu lo. Hilou lou. Asei khel lou kati. Atoh khompi pan ha toh te ha, naote ho na ha, nuya ho na ha toh te. Ngai da mo ti ti be chu ngai chu lo. Ken na ha toh katoh ding la, gal ma katoh ding, tu chan katoh ding hi. Ken wa na ka, kadam ma na, na ina ma na chu, ama na dam na kham ta chu. Ipi hin, tu chan kahung u kipa nom na. Koi meichang sang khat chopi nam kha vang tuni kana hi. Ning nia sang gu pa kikap tai chu. Hilanga puna soldier ho hi. Kei bou kache lou hia, katoh khompi lamkai lam jouse pu chu. Ahilou le, gal lou kiti khat tio. Meichang le kiti hin, apha ho khu oimo ri lou. Meichang hia, chonse dan lou chu. Gal mi an kap lou ta toh ho chu. An kap pha ho kho chonse da thi lou chu. Na ma ngai lu ja a chi ni wa thi mo chu. Ina mo la ka meichang da thi ka ta. Ina mo chu meichang a thi lou thum lou chu. Hina ho la ta le thi lou chu. Ya tunin, na thi na chate u i di bin. Gam le nam le tong ding i di bin, i phat u hi, na phat u hi. Tunia nam ngai toh lui ti le toh diu ham. Sum le pai u i di bin. Ni le u khol ti ding. Tuni le beda leiset a kipa mam tu sa na chu. Eimi sunga ho jouse phai sunga building sap chu crore crore la sap chu. Tunia lai sa hoi crore hing lou chu. Ya chu, i beda leiset a hi, tunia refugee pang ho khu. Pathen in, bei ho khovah khona ma ti u ta chu tunia hi. Lamka thingnoi tam behseh in kichoh pon te ti loi kama tam chu. Hai in kichoh anom ta. A u nao ta phi in kisah tam chu. Tunia hi Lamka hi khopi len ta hung soh ni chu na be ta. Tangkhopi a khopi ni tang soh ding. I gam lou a chu. Bible in, nupa lou na sopi sang na heng na kom, ati Bible chang khu. Hoi tan sim lou tu hi aphan na khat teo. Ni phalou ho chu, Olivia thingkung sang chu ka che le ka mun van pha ngai ni. Ka kile le ka na ka phung bul cha ka mu poi ti chu. Na. Tunia sumang dinga i gon uva va hi, Pathen in panpi uva tunia dam chu. I ga lou hi, tarik 29, 30 ni ama chu, mi li thi ni chu. Hiche nia lom 20, mi lom mi 27 kipun a kisei chu. Milong 27 kipun a kisei te chu, mipi hon taona man pau jeh ahi, long li kipo chu khat jo. Tahsan tau, i tao masang ma thu hi ta ji. Nu te ho ni, ni pa te ho ni ho to, i tao ni mai. Nang ngailu a mai tao ni hi, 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 hi chu. Pathen in na ma pui ti pu ti ka tio. Pulin ho, Satan hi le tate, ipi le tate, nam dam na le pu pu, ga lo le pu pu, ho tao te. I lung na pa na kigel la lo chu na. Hi chu yo si chu ma chu lung ke chu, Pathen hung hi chu ka tio. Tunia Pathen lhagao i vil pau hi. Pathen hung ngan lang tunin, pastor pa in khat a khun hoi lang. Pastor ho in khat a khun hung ngan lang hung kiphung ngan lang le. Thilha di hi me ti me ti chu. Me, tuyan thilha hi me. Ama pa lha chu hin ti. Hiche pa lha chu hin ti ti chu. Pathen chu tunia ho lam ka hon. Khuche lai pin ta kiphung tia sese vang. Ai tu vang kiphung le jam ding chu. Kai kiphung na chin poi. Tui chin poi a hon di kan. Ama hon na to hin ama hon na to ka ko kira han sa kiphung. Kai ko kira han han ngai ta lo chu. In ka dunya ka han to chin ta chin sia na ke ko. Nia chu leiset a hi ipi ham kati chu. I toh diu chu ipi ham. Hou na tong lhagao mangthai ding boipi uvin lang, haosa na gam kisutheng uvin lang. Lungkhat hi ding kiti chu ipi ham asetna. Hou purpa ti chu seina na ginchat lou. North Shiva ti chu seina na ginchat lou. North Shiva lhagao thu sei, lhagao mangthai ding kihol ding iti seina kati chu. North Shiva ti ho mi la hi. Hilai muna North Shiva mol lhagao mancha. Lhagao mangthai ding atam behseh tai. Hol khom ti North Shiva ti seina ti chu na. Asei dou beh ti chu khat tio. Na Pathen uvin ti chu o. Na Pathen uvin. Kadok kada kibanga i phonsah ahi. Hiche kisei khu gel lou chun. Hiche Mose lam het khat anei ti ta chu. Bible gel sima pi, Bible gel sima lamkai ni gel kei jong ka lamkai thei chu kei jong. Noma ka sim vang le, jela gel thum lang ka le chu tin lo. Bible le gel thum lang ka sim chu. Lungkan mana kisim ta chu. Bible he ta kisim lo, lungkan mana kisim. Ka kum la ka jel hi kibang ding chen ta ni. Ta he ka sei lo lo ya nam na tong ka ya. Lo ka mai ni 35 lang ko lo ka mai. Ka mu dan sang ka mu thei lou chu. Ko ba kiti mu thei lou chu ka to. Ka chia hi ka mit ko hi ka mit ko mu lou chu. Gucha hi na wang ka pu na nei chu. Ka kithang e chu chu. Tunia ka hin a koima ni sei phat le ka thi ni la kon a houlim ne tam tam ne ta. Masang lai a, masang lai ti lang. He u da he de ni. Hiche lampi ka sim lai a hi. Lou lai a pon kipha tao le um chu. He na la thi ni la pon ka ku lo ti um chu. Tu chung ka lai ti lampi nam lo wa hi le. I ga ko ke khat ba le cha tu. Hiche lai a chu lampi hi tupi a ka lai sa chu mi. Hiche lampi tunia i lampi u, i lam u pu na dinga hi mol thu a ko ko ya pa um na lai. Lampi lai ka ta lai lou bang ka jep a ka le tunia tao ka ta, tao lou le tha thei chu ki mai. Ahi a, pastor pan. Kei phat mo ya ni sei chu. Tua ka phat nai lou chu ka ti. Ka lu ka choma chom tu ti. Ka lu ka choma chom tu. Ka kigel gel. Ti la bok de ke hi ta. Phat ka mo ne ni. Ka mo ni ko ba ni phin lo ni. Ni phin la ka ka pai ni he ka. Ipi a ka sem. Mi na, kiphat u chu khat tio. Na lung ha na thil suhset u. Na lung na ta le la chun. Na ka nga na sei lou di. Na ka nga na ji suh ni lou di. Na cha na suh ni lou di. Na u na suh ni lou di na sei lou chu. Hitabang hem te chu be ta ku. I pastor lou chu khai na. Kei to nu nu wa tu ya ko lo ku ju ki se pa le ta le. Lhagao na na din lhagao din. Thi jong sak bu jong mi jong ne pa thei din. Ka le ama u su pa thei ni pa din din. Pa lhagao mong thai bol hin mong chana le ta. Tunia ama hun. Ahi nau. A Bible sim nau, a title lou, a tui wai pi pi wa kinen pi ya. Hita khu vai mong kai lou chu khat tio. Title a vai mong kai ni lou kyo hi. Kum 30 wa ti ni ta ko hi ni kyo ni. Ina min ma kyo ma ko kai ni ta chu khat tio. Ai. Tu phat ya kai ni lou. Nak na ka tu ya vai mong kai ni lou. Hong na to ya chu vangam kai ni lou chu khat tio. Pin tha na chu ni lou le ki, ani. Vangam kai ni lou. Pin tha na kiti chu le sina lou pi pen. Christian na pin tha na kiti lou pi pen. Tu chu na hin na nei lou mi kiti chu. Pathen chu chu. Hichu ngailutna tuni cha leiset a koi chu. Hiche ngailutna tuni a la thu hi chu. Kon na na mui Pathen hi hen ta ko. Na tampi se ti la mai. Pha ni koi na la ko ti lo le min mei ho so la ya ni sai ta. Tunia hi tol that nu ma kai kai lo chu ki. A gel ho na gel khel lu chu. Tol that nu ya la kai kai lo. Gal bol nu ya la kai kai lo. Ka toh got pen hi tu chun gal tam a pan ka la ngai ka na pang kai chu ke. Vangam hung hun ni le, i thi ni khu le, vangam kei na di ra ho lam ka hon. Tunia ho na tong ka he tio le kun lhagao na toh di mo, ho na tong hi lo di lhagao na tong hi ngai chu. Lhagao na tong a pin tha lo wa le. Mihem tampi thina ju diu chu khat tio. Hiya kei gon kul bi tu ta ka te mo nga sa tau te ka chu la. Afghanistan te la lo ke me khat kum te la mo chu nga sa ta nge ka ti. Tai ka ju bi kin pe ta ka te ka chu la. Nang tunia Pathen chu se lhagao ngai lu ngai lu dat si le. A ngai lu chu iya India na. A ngai lu tampi Pathen chu se ba. A het na thina chu tunia ho lu ngai lu chu khat tio tunia. Het na thina chu. Na chate, chate tunia lekha sim jo het na thina jil sa chu. A chot si junior lo nia ka chu, ka chapa hi Bible kisim ta, kisim ta lo, la upai am ta pui, Bible sim a kisol. BTS, BTS jil ta, ka man Pathen chu si. Pin kha ban lo chu si chu. A pin kha ta ho Bible jil a si ni ho. A pin kha ho, ho lak ka ho tunia, a kigel a kikhi ni mu ngai chu. Hilai tunia lamkai te ta ka to hilou chu kei hi. Pathen thu hi ahung to kei bou chu khat tio. Mi hijat ma kin ho Pathen thu ka sei hi kilom sei hi ke tau chu. Nang ka ngailut ja hi na hoi mong na ka mu ya chu. Ipi a mu na ka mu. I gal do, i gal pi pau hi. I pan to lou le. Nu, nu ti hoi. Leiset a bia ki la chu. Numei hi kan thei thu khat pen chu. Numei hon dal na to ba ja ko ke ya ti la ya. Ite. Bangla langa to chu. Holai ko pia to ko chu. Pasal ya ti su ko ta ko hoi ya to nu ho mo. Thu khat ta kiti numei a chu khat tio. Numei nao su na thu pasal khat to nei khao te khat ni. Kita no no nei si ham ma tu ki that ti chu. Nang ja chan kan nei ka to ta. Kan ma ti ni. lamkai pa, ka president pa hi, naosu na khat nei thei sa u te. Bol tai ni, bol tai ni, naosu na khat na tu, na bol ta lo ti ni chu. Hitabang genthei. Hitabang thi le kikah na, na thok a thok lou va. Tunia nu, mi nu hi ka su pau hi. Pathen thangvah um u. Na thok a dan hi ka ti na. Chate hi numei li ka nei a. Ka vet jeh a ka kai ni chu khat te ho. Ipi jeh a. Ken a lunga ka lungset ka chate ho ko. Jani mu ka vet le ka lungset ni dan ko, pon sil lou ka silpi ji. Akeng kipu song jong le ka ga lui ha ni ka ga, jan le ni jang ka thoi chu. Ka chate ka ga vet jeh a chu hi. Junior sama khat tong kichen ding. Amahon deilou van lou ding. Ka chate ko mai kichen. Jini ni deilou to. Pa chu ni to. Kei to ni to ke. Chate hi kida hin chu khat tio. Tunia, ka tohkhompi, ka masang ding ho jouse mo. Anu te le ida lou chu, aji le ida lou chu, kei jong ka ida lou chu. Amaho ji tah tah ka lung neo ji chu khat tio na. Ka kithang e na jong amaho ji. Tunia ka lamkai pa min, kei ngansi, kei ka ngansi so lou ku, ahat lou thei u chu kei. Amaho manga thi le, kei minset ka thu ding, ka chunga lamkai pa ka jol, ka jol le ka chunga ngansi pa in, ipi minset dei da. Ka jol le ama min pha in, ka jol le ama minset in lai chu. Ka jol le min ti na mo, a chunga kei chu. Gal hung ni jouse jong kisei ta chu lai hai. Na thi ding hi jong kisei ta. Nangma hi na gal na kilou le kiti pa chu. Kilal thou chu la, chomkhat phul dang pe kikah mu chu. Hiti pasang chat a chu, nangma ho hi na gal na kilou diu tai. Nangma ho hi na gal na kilou diu ta chu. Phul dang pe, ko sa pe kikah mu chu, eima ho hi na kilou chu chalai chu. Hiti pa na chu, ahen pulin ko ko ba ka tao ba. Pathen nang lou toh bol thei bol ta ngai, taona ka mang kit khat teo. Tunia hi, ho lamkai ho thilong ka kou le, ahung lou vang ka lamkai pa chu kou ka thi suh kei u chu. Pathen a tao lai kou chu kei hi. Nang ni ka tu tuni tao ka kou, ka hai suh kei u chu la. Ka pu kou chu ka ji ka ta ka ta ka ta chu la, ipi hi. Ka chung ma khat um jan ka chim chu. Tunia len tah tah kigel a, MKHBT sa kigel a, hi na len tah tah. Ko la sut ki na office na olo ku. Hitabang office ga nga ko lo pi lo ku chu. Ana kichai ka ne yo nang. Separate administration mu tang kin punang ni. Kin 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 ko na na ni. Afghanistan te bol na, Afghanistan te bol na, kin bol na ni. Kei bol te, kei pa te, kei bol te lam pi ta ni. Kei bol na ni ta ni. Na na ni ta. Nang mu so ke ni tu ni kan. Ting bol na ka koi ni. Ka koma ting pu khat koi ka tu ka koma ya ke khat na ting ka kan thu ni ken no. Na eu tam le ka ti. Ang ting pu ka sut le i bia bol le ma. Leiset chu by force a ka pu thei. Ai no le. Lhagao jao lou chu leiset a mi pat pi mong ding tu pa. Hong na to ni yo to ko sa te. Thanei pa force pa chu kihol mong na min kate. Lhagao pa chu kiboipi min ti ke. Na thil ngal ngal va Pathen thu chu athu thei hi min. Lhagao pa chu boipi, Bible chu boipi hi min. Bible ta chu min koi on lhagao thu pa chu kiso te. Sermon bol pa ta he pa chu. Bible jil pau chu, pengthah lou Bible jil pau chu. Pengthah chu lhagao thu boipi te chu. Lhagao ngailu lou ho lamkai. Nang ngailu lou. Lamkai, thingnoi lamkai. Khuchang a ngailu haosa kati chu chu. Hichun. Kini na ti ma ti kan thei chu ngai e. Taki pan tuni. Leiset a hi, hahsat ding khom lou le ngailut nom lou hi. Tuni genthei thu ding ho hi, thingnoi jouse kingailu kahi. Ki-im jongle, kisei jongle, thakhat khat ahi lou hi. Thingnoi hi, kahi ngai tampi um e. Ga do la tam jun do de, din khat ka din de. Khat tenin, vaya evangelist tenin, jan khat, themkhat akat dan le, themkhat chu share mong tering kati. Jan khat hi teni hung thalou chu. No, na mo se khat kit ka se se di chu. Jan khat hi koi mul ken. Tam liu chu ka chu. Ayu chu ni na mi, na view lu na ki. An bel bel a ka view chu chu ni ni do. Ka ta chen, ka pa chen na ki ta hi mu ta le ta ha ti ji. Khoi mul ti to a kina lai ma hi. Sum man tam liu chu. Sum man tam ni pa na thum la phal lo, phal lo. Sana yo na pi ke khat te ni sana sa sum man tam ti. Sum man tam ni ka pi lo ka thani nau be ni he ti ki khat te wan. Ni pi ke he, ka pi te ta, ale ti ka chu, a tan han chu. A tan han chu si te ti pa lo chu. Ya chu, ayo a. I sum ki nu kin. Ka nai nu le ti ta bang chu chu. Ma ne, nei lo ti chu hui thu ka pai yo. Ka ma je ka ti han je ma ne. Hi ti na ti i pi lo ta ti ka a tu. Be hi ti ti ka tu. Ale, dol na tu ki ti chen ka ya, dol na pu ki ti ka ya tu. Ti no ya kom le pu nui. Dol na tu ki ti. Ale, a bu ni na sia la tu. Amuni chu mi khat bou se pura se, aban kikhat ta, um ta lo. Akei chu, chila chu chite chu, chu chila lo lai, jan le, chi chila lo, ni pi hon de jan la. Nang ni sa kei kan mon kate. Nang ni ko thei na kate, kei ka ko thei, ko nang ni ko lo kei. Ada ko lo su to ri ki pai. Ka bol thei to ti. Aban ni na da ka ko kei, kei ka ko lo ta ka. Atan hona ki thei ta lo. Asi ka pha ma ma hona ka to hona ba ni sei ta lo. Iya u pa ni ki chai pa. Na le. Leiset a hi mihem hin inchen kinei soh kei ding. Inchen lou chen leiset a na khoh pen tah chu mihem a ding ahi. Insunga na khoh pen hi inchen chu. Inchen hi khoh pen a nei pau hi, tahsa nei chat pau hi, adih lou pen hi chu. Akhoh pen tah chu. Apa kona acha neo pen dia thangau a, hinna nei soh kei pau chu loupi pen. Pathen a hinna nei soh kei hen, Pathen a pengthah nei soh kei hen, gal kah min pui lang, ka mite hi. Tunia laiya chapang athi phat le ihung a le, na mite ho ka henga um den um e. Mi hi athi la mi ni um den le to ku a. Vangam kai ho chu ka to lai na um nan. Ho lam pa ho mu han lang le, i hu ho pi lu chu cho. Thangau ngailu hi yo, i hu ho pi lu ya. Thangau ngailu khau le, i hu ho pi lu chu. Ka po ka chu ka to. Kin gal kah ma mihem tampi ka koi a. A thangau hi vana van ka ma chol mu, chol lu di. Nang na thi gei a to ding o. Leiset a kivan van pa ka pu na chu ki. Na hiche mong se ni tao ki ka ni chu ki. Chuban le taona kin ka ni hi non, thil dang dang se gal le tu, gal le tu le tu. Ki pastor ho taona man tu ti khat chu. Pastor a pin tha tu ho ya pin tha ni tao tu tu. Ama ho ki ho ki sa ke ma mai. Tunia, a Pathen jal a ni su thei lou. Ahi nau tu set pang pu na sa yu da na ma le le. A chi chi na pastor pu pu a cha ka khat ki nei do nei ho chu. Hinna neilou mi tampi pengthah lou tampi jao khau. Bible a ji, ji la ji chu pengthah lou Bible ji ji hen ho pui. Nam na tong ni ho ji, inge. Tunia dei lou ho, i kila ho lou sim chu. Nam na tong ga ka ma pon tampi dei ho. Ama ho i pu ve chu. Nam na to hin kisim pat nan tin hin van gam a Pathen henga athi jong le. Cholu le kigel a soh kei le. Thi ding lou diu hi. Pathen henga cholu ding hin mihem jouse pa. Ka gal lam ka gal chapang jouse. Meithal da thal hin jouse. Volunteer ka sol jouse ko ni. Nei kha nang le kei, kei ko ma nung ni. Keima tunia Pathen henga ka tao ding kei vang ai. Ka naote ka tao ni den. Ka gal ka sam ka loite ka tao ni ti ka dia ni. Phone ka bol se ni ti ka se boi. Taona mangin lang chunga kona pamai ha thi hin, bang chu na chunga Pathen dalsen lang nang man noi a ka na taona mangin na mit a pum tao. MLA in Pathen thu sei in ti koima ni tahsan hih le tau chu. Hia chu, houlam evangelist ho kin lamkai tan ka ti la. Lhagao thu kin mo pu tange. Bible ma hon mo kipu hen, houbung ma hon mo kipu hen. Lhagao thu kin mo pu ti chu. Ei si na hi, pengthah khel a loupi um poi ti. Pengthah na ni lou houlam kai tampi um jeh hi, houbung ho hi tunia kitoh lou hi. Tuni thingmui mai than hi to jouse ka kitoh ta ve. Ka mu kha lou party jong ka mon, ka mu kha party jong ka mon, ka bonchauva ka sol, ka chena, ka solna chena koima um poi. Houlam ka hoi pira ka kou la hung ham ji chu to ni hai. Amaho sepai khat jong sin di ta me lou na. Pastor sepai tai khat amaho me lou na. Sima, amulet ta mo khat, abu khat. Akot chu pulanga ka lou le kiong thei lou khat. Nam natoh hi tu chunga hi nam natoh chu khat teo. Committee chai toh vang hi tu chunga nam natoh chu khat teo. I gam u koima ni chupi kha lou tu chunga i gam u chupi kha u hi. Ngalpi pa hi tamo ngal declare kibol pa ngalpi pa hi. I gam i nam natoh hi tu chunga pat nei. I nu teo, nu teo ho vevin pa, numei chapang ho vevin. Pate kiloi kom ho, front line a che koima um kha nai lou chu. Nute kiloi kom ho che chu khat teo na. Nute chate chana nei lou na. Kei mipa kahi vang, pa khat a ka vang, ka pa ka nu chu. I thi kol le henu kiti chu. I genthei le henu kiti, i kipah le henu kiti. Pathen le nu kiti le sida khan lou chu. Leiset a nu le Pathen hi kikhen lou a khat na ni le chu. Henu Pathen, i ki henu Pathen, henu Pathen ti chu. Aloupi dan chu na. Nu le Pathen loupi dan chu khat teo sumil thei lou. Ai, Bible sim tha kit lou chu hong kit dan e. Ai, ken ka sim tha ta chu. Bible numei chapang jao lou ti pa ko, ai lou sei ta chu. I ka lou ta chu tunia ko na. Yo, Kuki society chunga chu subang lou. Numei man tam pen pen toh kha la jang asa, ala ala a kilou ti ti sim ta na. No. Sim tha lou ti toh kha liu lou hi chu. Sim tha lou ti pira toh ki, a toh kha la kiliu ham. Ne lou ri mo cha ta Bible ne lou ri mo cha ta wa. Silpi sana pa chu mocha jao lou thei kit lou chu. I chanu nei ta kai sa tha le na mocha ta pon ka kitha kit na lai chu. Iti sim tha lou dan te na. I ka som ma chu numei jong sim tha lou, Bible in numei jong sim tha lou, mocha khu Satan lupna a sem chu. Pathen a, mihem a kona khu mocha chu chu. Ani na mo lou khu chu. Ai le, ka som nei te hi va chu. Silpi sana pa chu mocha tu nga. Mopi chapot sa chanu sa tha pi ni. Sim tha lou ti ti chu kihon pe pe kit nei. Mocha Bible in Satan lupna sei. Numei jong asim tha lou. Ama ni jong kihon lou le thei lou. Kaya chu. Het thei khat um na chu. Pakai Jesu athi gei a cross a, cross nunga dan tu numei ho ti chu na. Lhana ka thou mu masa pen lhana. Pakai Jesu lhana kon thou lou tai ka deu nu ti chu. Ong mo ya ka mo na kidei ta lou. Athou ngai mo ya ka mo na kidei ta lou. Lhana Pakai Jesu athou am ta poi. Aka mo mo sa pen chu numei ki chu. Cross a kikhai a ka masa pen chu numei chu. Hia hi, i vet a leiset a hi. Bible khu, akum phat a khu sim lou va le. Kinahna thei chu khat teo. Akum phat a khu het a le. Sermon a vang ka bol nom lou chu che vang chu Bible cha khat het chu kin. Anin ka he ka het thei a. A ka la a tam di het tho chu. A sim mo khu ni bi dai ni la ru a dai ho lai. Ai te ni mi Bible title degree nei on lou chu. Ama ni be he MTh, BTh hon be hon le. I sopi te tunia lai evangelist ni a ja diu ya. Jara lom lom ta hon thong choi choi man ni. A title ni mi ama MTh, BTh min gam pang foreign a Bible ka jilo ni. Ni ti ni biri biri ti ni mo. Ama ni ko ma lhagao thu ki pho ke ti chu. Sumang ni tio lo, oi mo hi tu chu. Hilai ministry sumang ni ka kithu tu ko. Kipa ma chu. A sumang ni ji ko lut ding, amani han ding sa den ding. Lhagao mina, Jesu mina han ding sa ding. Jesu mina thi lou le. Eiman han ding ding. Ken ka ni thei ka ma ni sa ti ama chu. Ama ni tha sai lou chu. Ama ni ka tha ni ni ma ti chu. Ken ka tha ni ka tha ni chu. Ama ni, a bol han bol le, Satan jong kichat chu. Tuna Satan thabar kichat lou chu. Kei kan. Satan pa pu ma em hi pu ka tha tha. Ko te ka ha bu ho pi pi ngai ta lo. Ko te hu ta lo ni. A Satan jong hu ta lo ni. A mi pa jong hu ta lo, a mi ni hu ta lo ni. I khal khal ngai lo ni. I jong do ko ki kai ni. Jong do ni pai lo ni. A Satan pu ma chi te chi dai ta ka da. Me mun mo ra ta chi la ni la ma ni. A tahsa thi dan a, a sunga um ti thi dan a. Hoiya na mang ti dan a, lai ti ba, a ni ba ko ba, ti ba ti ka ni. Ama ni su ko tu, si tu tu. Ei, ka sa lo ka thai. Ya tu. Tunia ama ni title degree, MT, BT sa yo na, ko na ko na mo na lang. Tunia ta mu thu puri nei ka o nei lang le. Sum le pai tampi tah hung ngai a, hung ding chu. Amani um nei tunia hi, mitcho el bai ti, a mitcho el bai hoi ve nong nei nuisat chu. Amani tunia la kihoi sa, hoi sa ama hoi theng lo chu. A lhagao jong theng ding u, a khut a keng jong theng lo. Nangin, uicha pong na ka tham. Mengcha pong na ka tham. Ipi ham kida na ka tham, men jong na ka tham chu. Amahon men la tham lou, in men la he lou. Le tin cha la don lou, in tin cha la don lou chu. Ami wa hoi a dang don ka lou sa ma ka to a to pi de. Na sa ko na ne ne. Na ti amahon la kisop kit lou, min sop kit lou. Ane kiti mong mong tham lou theng pen chu. Ne jong amahon ne, ne si ma ko ni dan chu tua. Amani ko si ne kisem sa le, theng se le chu. Nunga, a me la bang ti le bang ti po te, tha ang thua la bang to theng se le ti. Thua se ya lo ni. Mi khat chu tu ni ma ba ai. Ka sopinu ham khat chun khat ham koi ham khat nong le. Ipi ham na hap thei di chu. Ka thi le na gel thei chu nang chun. Na, mei ho film ho dan na kong ka sa na hel thei chu. Amo chu chu bol thei lou ya ya na gel chu. Hitabang gel chu nei lou chu na. Lungthim theng tah u chu mo. Chonset lungthim jong gel lou ding u. Apo lungthim jong gel lou ding u. Tahsa jong theng ding u, lhagao jong theng ding u. Hia chu, hiche mun a hi Pathen in, Lhagao Theng kiphong hiche mun hi, amanchah hi chu hoi ding ti ka gel ahi. Amani thilbol ding nei ka nei dai poi, kei jong ka nei e. Ahinla, ka chan thei lou chu kei, Pathen natoh hi, abukim a ka toh lou ding ahi chu. Tunia tong dinga thao mu, Pathen manga thu, Pastor ho ho mu pa, akitin dau thei jong bu nei a kha lou ham. Thingnoi ho ni a thu ka jui lou piu chu. Amahon tunia hilai mun te ma Pathen kiphong te boi. Hiche mitcho el bai te mo hi. Amaho chate hi ta to. Adem dem ho chate hi hen ka ju ki. Atu te hi hen ka ju ki. An tha bei chu chu chilai. Tunia pastor Hilai mun ha te ba te mo le mun. Cha la tu ni kha le. Lai a hin te ni ko ba ka thou te, ve jil sen ni ko ba ka thou te ti mai tiu chu. Sin nung hi le to mo no. Ei chu, kilopi sa behseh, leiset a kiletsah behseh tauvin. Pathen dong a chon kha ding ti ka gel ni. Ka kipat tu ni. Tahsa thu a nang lhagao thu le tampi sei tauvin. Leiset a ngailutna kilou vangin imacha pat a ding poi. Ngailutna kilou in tho jou ding imacha poi. Kilopi sah dan mangin, min hoi tho lai ding ma le vang chun. Ngailutna kiti vang cha be lou hi. Tuni hin, hiche mun a tao nei mon khom thei uva. Hiche mun a Pathen dinga tao thei uva. Hiche mun a tao thei pau hi. Ve ve nang leu chun. Nung 27 hung kiphut hi ti pai. Hiche ni nu ti ho ni hi vin pa ti ho ni vin ho ni ho ni. Hilai ko tao ni va hi. Nung li bung sep pui ti kam ni. Kitao masang va hi. Nung kiphut in ya hi kisei chai sai ta hi. Ka he chai ke. Jip thali va ki sa ta ki uma. Phone cham ti dang ma bi la hi ku ka ma la hi. Kitao nau ya ki khel ni ka kipai. Leiset a hi, damlai ankong kiti loupi. Thini ankong kiti, khu ankong jouse la hi. Thini ankong, khu ankong se ta hi. Thini a ikha sang uvin, Tunia hin sunga kikap pau le loupi. Ka lung chunga na kap sangin, ka dam sungin na kap in ti pa hi chepi lou a. Nang ka vet da vangin, na lhagao ding ka ngailutna ka kap pia ka hile. Pathen henga hin dama numa kimuto ding ahi. I thi ni va kikap sang uvin, i dam sunga kikap u te ti tunin ka seidoh nom in. I lhiu in, na lhiu ka thona ka koi lou le ti pa hi, i lhiu sei lou te khat Pathen henga kigel lou ding ti tunin ka seidoh nom in lai. Tunin, nang na tong kihel lang, ipi na tong kihel jong le, i kitosot lou le koima kihat poi. Pasal in mi tosot le khat teo, kihat lou le khat teo. Numei ho mama pan la lou le kihat lou chu. Nang na toh hui mi nu mi pan numei pan la lou le kihat lou chu. Numei thu hat dan chu ve lou chu. Tuni chan a chilai a, pi dong a, thilung hi a te koi na ma, ni si to mo pasal lou te son chiu leng. Tu la ngai ni ha la kun. Ngai ta ni tam ni ta ni. Ke khan ta la kun. Lam jo lu la ka chi le mun. Ka ke ta lu tho ve. Ka ki li lu tho wa ni ngai ta ni chai le. Tu ni nu ti ho to ngai ta na ko na hu ke ba ne. Ita mu mi na ja ni. DC pa ka thei poi, chota police, DC ka thei poi, army ka thei poi, police ka thei poi. Len tai mu na ku nu ti ho. Kilom ta na chi ho, kilom ta i. Ngam na ngam ngai no chi ho yo si. Ina pui ji wa chi ho yo si. Jana na pi ti ho tu na mi jao ji ka mu ne. Nu ti ho yo si no ti pa tu ka pu ne. Koi na koi phung ka ti poi. Tuni chota pulai ka na. Koi na koi phung ki ti poi. Tuni na sei mo sei thei sa san. Kuki Zo ti ti pa ngai nom lou be ke ke. Kuki ka Meitei hat na le, Kuki hi na hawon na, Meitei hi na hawon na ti pa ho jan ke nom ka ti ke. I bia koi ka ma na sei sei ba. Nei, i hi na ni pau chu jang ke hi la pai ti ke. Ti hung viral kit ti channel to. Viral kit. Kei thu hi ani la ni thu. Ka houlim neu si. Pathen lungset a phone ka bola ka ya tu tu le ko ta ta diu. Ai la. Mi koma thu ku sei ka hi pon na. Na mi su ka sei ya ka kichat ko ti. Ka kipah in tuni hin. Hitabang taona mun a ka hung a, houlim tah ka sei thei ka kipah in. Hiche mun a ding taona Pathen kop u tin. Kei hi taona kiti chi chi jong la khat teo. Houin a na tao to. Hiche mun a na hung a na tao hi, na lunggel kithi ding ahi. Hilai Na houin chu thi, houin lou chu thi poi ka ti poi. Houin mun a na chia taona na mana nei le, hilai mun a na taona hou, na houlim na taona ngai chu. A thuchang chu nangma sei mama hi. Hina thuchang chu mong poi hi. Pu na na ngailu ka kiti pa hi. A um e. Ipi si. Hina thuphong kiti. Lhagao a pu na thuphong kiti pa lai na na pa hi. Hiche mun a pu na thu kikhel thei kimu pa hi. Gal boi ni nu sing kimu sai tan. Imu chu keu, ama ham kisi le thin pu ni hin ti ding hi. Ya, tu gela ka kipah in tuni hin, nu te ho nei vin, pa te ho nei vin, ho lamkai ho nei vin. Ka tohkhompi lamkai. Oi, ka kipah in tuni hin, Pathen ka thangvah in. Phat jong saupi ka tan jong le, ngaidam uvin lang. Leiset a vang hi, lhagao thu boipi u ti ti a khom pen hi. Ka nam sepai ho, ka tohkhompi, gal masa ka dinpi ho khu. A lhagao hinkho vang khu. A chil thi ta ti ho pui. Lhagao vang hi. Hilai a thuphong ahung phat le khun ka ngai chu ka doh u chu. Tunia mi chu chu koi koi kibang pang. Nami ho mi ni ka hi ngam na le ti chu. Ka po na ka i la kilo thei ta lo na. Om ta lo chu ka to van ka pi tu ni tai la ti chu. Hiche kihe he ka to a kihe he. Nami ho tuni mi hi a tu mi khat ka hi ngam na le ti chu. Hiche sei chu. Ka hi ma ti pa tu le ya ka chin ta chu. Lei le van pana taona ti mong. Vana ka Pa Pathen. Na min kichat hen. Leiset a na phattheina. Hin nung han. Na houpina. Pachan ka ngai nung mi ta. Houpina u pha ta. Satan hou kiti mi ve i piang kiti tu. Hou hana hou piang tang mo. Vana kona Pathen vana kona ko va hung pha la i pi ra kichat nung ti tu. Hin nung ka ngai nung ma ke na. Ima kong tampi se la kipa nung ti. Hiche a tunia hi pan la thei ka ti chu. Yan Pathen ka thang e ka kipah e. Pa mong mong e, lamkai pu, Pu German. Tahsa le lhagao ngailutna. Chule gam le nam ngailutna jal a thuman tamtah in seidoh peh u. Achunga kipa thu seijou lou i phong uvin. I kipa vetsah in. Khatvei khut a beng na beng u te. Ka kipah e, hitabanga phat hoi phat pha eipeh uva, Pa Pathen thangvahna kahung pe e. Hallelujah!